Tu vois, t'entends? Écoute bien. Regarde la télé, là. Il est 10h45. Le son, il est à... je peux pas zoomer assez. Je vais te le dire, le son, il est à 19h20. Ok? Puis, écoute bien. Écoute bien ce que ça fait. Si on est à côté de toi, ça donne ça. Puis ça, c'était moins pire que hier soir. T'imagines ce que j'en dirais hier? Bonne nuit, man.